ашкынып, ошо байрам менен биз котлайык, эсейлерди косаклап алайык. Йортул сагындагы яндырырһың, кайнар хөтлүк сейинки куйырһың. Бишкен йылыгына икмәк есе, бала сактарга кайтара төслү. Мәктәп вакыты искә төшәлер, без булсак та бәләкәй кешеләр. Фатиха бирә идең укырга, дүртле-бишлеләр генә алырга. Каләменнән төшергән сурәтләр, асып хаттарга язган теләкләр. Юнып язган һүзләр ошо иде, әсәйләр байрамы менән иде. Әсәйләр генә беҙҙең ғәзиз әсәйләр. Был донъяла иң яҡты изге кешеләр. Иң матур сәскәләрне үлән итәбеҙ. Яҡты ғүмер биргәнгә башты эйәбеҙ. Бына инде хәҙер үҫеп етте, беҙҙә атай әсәй булып китте. Ләкин был үҙгәрешкә ҡарамай, һинең өсөн беҙ һаман балаҡай. Иң ҡәҙерле бүләк бит әсәйгә, ҡайтып торһаҡ йышыраҡ беҙ өйгә. Иң ҡәҙерле бүләк беҙгә булыр әсәй күҙҙәренең яҡты нуры. Әсәйҙәр генә беҙҙең ғәзиз әсәйҙәр. Был донъяла иң яҡты изге кешеләр. Иң матур сәскәләрне үлән итәбеҙ. Яҡты ғүмер биргәнгә башты эйәбеҙ. Әсәйҙәр генә беҙҙең ғәзиз әсәйҙәр. Был донъяла иң яҡты изге кешеләр. Иң матур сәскәләрне үлән итәбеҙ. Яҡты ғүмер биргәнгә башты эйәбеҙ. Йылдар үтһәләр, яҙҙар һәм көҙҙәр, бик ныҡ һағына икән беҙҙе әсәйҙәр.